An Santos nga Ebanghelyo para yana nga adlaw, Pebrero 17, tuig 2026, Martes, han ikaunom nga semana han katuigan, kinuha kan San Marcos, Kapitulo 8, bersikulo 14, ngada hiton 21. Naningalimot an mga tinun-an pagdara hin igo kadamo nga tinapay, ngan usa la ka bug-os an ira balon ha sakayan. Panginano ngan pagbantay kamo han patubo han mga Pariseo ngan han patubo ni Herodes. Nagpahimangno hi Jesus ha ira. Naghiruhimangraw hira ngahaw. Nasiring hiya hini kay waray man kita dara nga tinapay. Nakasabot hi Jesus han ira ginkakarukayakan sanglit nagpakayana hiya ha ira. Kay ano naghihimangraw man kamo mahitungod han kawaray niyo dara nga tinapay? Diri pa ba kamo nakasabot o maaram? Makuri ba masabot ini han iyo mga hunahuna? May-ada niyo mga mata, diri ba kamo nakita? May-ada niyo mga talinga, diri ba kamo nabati? Hinngalimtan na ba niyo an pagpinit-pinit ko han lima nga mga tinapay para han lima ka yukot nga mga tawo? Pira ka alat an natirok niyo han inisalin han mga tinapay? 12, nagbaton hira. Ngan an pagpinit-pinit ko han pito nga tinapay para han upat ka yukot nga mga tawo, pira man ka alat an natirok niyo han inisalin pa nga mga tinapay? Nagpakayana hi Jesus, Pito. Binaton hira, Diri la kamo gihapon nakakasabot? Nagpakayana hiya ha ira. An Ebanghelyo han Ginoo. Pagdayawon ka, Cristo. Haliputay nga pamalandong, mga kabugtoan, para yana nga adlaw. Mga kabugtoan, if not most of the times, madanay, pareho kita han mga tinun-an ni Jesus. Kaupod naton iton Dios, pinaagi hiton aton mga pag-ampo ngan pagtuo, pero nanihingalimot la gihap kita. Kinita na han mga tinun-an an pagpinit-pinit han tinapay. Lima nga tinapay ngan pira nga isda nga nahimo para han lima ka yukot. Tapos damo pa an nanisalin. Pero yana, tungod la kay usa la an ira balon nga tinapay, nagpanik hira. In short, kompleto an experience, kinita hira han milagro, pero kulang an pagtuo ngan pagsarig sa Dios. Duha nga butang, mga kabugtoan, para hiton aton pamalandong yana nga adlaw. Syahan, an Dios matinumanon. God is faithful. An syahan nga imbitasyon ni Jesus ha aton para yana nga adlaw, ayaw hingalimot. Dara kay madanay, makusog la kita kon damo an tinapay, pero kon usa na la, nahadlok kita. Ngan siguro sugad naman kita hini. When life is abundant, we trust God. But when life is empty, we doubt God. Salit, mga kabugtoan, ginpapahinumdom kita ni Jesus. Diri pa ba kamo maaram or nakakasabot? You see, mga kabugtoan, an problema diri kakulangan hin grasya, kundi kakulangan hin paghinumdom han damo nga mga grasya ginbuhat nga ginhahatag ha aton hiton Dios. Kon hinunumdoman la naton an mga milagro han Dios ha aton kinabuhi, mabalik kita han aton pagsarig ngan pagtapod ha iya. Ikaduha, pagbantay han patubo. Dida han Ebanghelyo nagpahinumdom liwat hi Jesus, pagbantay kamo han patubo han mga Pariseo ngan ni Herodes. An patubo amo an gutiay nga butang, pero nakakapabag-o han bug-os nga tinapay. Meaning, gutiay nga pagdududa nagiging dako ngan kawaray pagtuo. Gutiay nga pagkahadlok nagiging kinabuhi nga puno hin anxiety. Gutiay nga pagkasentro han kalugaringon, nakakalimot kita sa Dios. Salit simple la an pahinumdom ngan imbitasyon ha aton ni Jesus. Bantayi an imo kasingkasing. Kay bangin diri kakulangan hin tinapay an problema, kundi kakulangan hin pagsarig, pagtuo, ngan pagtapod sa Dios. Mga kabugtoan, kon madanay feeling naton kulang an tinapay ha kinabuhi, always remember, diri an kadamo han tinapay an suruklan han grasya, kundi an kadako han aton pagsarig, pagtuo, ngan pagtapod sa Dios. Kay bisan la usa nga tinapay, kon aadi hi Jesus ha aton sakayan, an grasya permi nagsusulwak. Amen.